Oke, sebelum menonton jangan lupa tekan like, subscribe, dan komen. Subscribe ke. Oke, lanjut, mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Ras Muhammad Vlog. Dan selamat pagi, selamat siang, selamat tengah hari, selamat apa itu sore. Buat teman-teman dimanapun anda berada, salam buat Alek Project, kawan-kawan operator, para senior, selamat pagi. Dan untuk video kali ini, di depan sudah ada crane sangkut dan saya akan menarik atau menolong dia. Kuat atau tak? Deho Super K 580. Kita lanjut. Oke, bos, salam satu hobi. Mantap.
Oke teman-teman, dan sekarang keringnya sudah keluar, sudah selamat. Sekarang kita lanjut untuk kerja yang lain. Oke, salam satu hobi, Super K Power. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.